tardi, bon tardi oyentenan di Voz di Bonaire 94.7, nos amigonan riba rednan social un atardi, bon atardi y nos kier a manda un saludo prome pa tur nos oyentenan cu ta sintiendo krebante di salud, un pronto recuperacion. I si esnan ku hasi aña awe, un pabien kordial pa tur i nos oyentenan rònt mundu un saludo. Mi te awe nos ta atrobe djamars, mi un tiki konfundí, nos ta kuminsá asina aki. E tabata un koredó tambe freestyle ku baiskel sa reuní ku su amigonan den bario. El a yega i supla trompet, pero no hopi. Tòg el a supla den brassband. Di kitara e no ta papia, e no tabata sa ni pa tene tene e kitara te pa e tok'el. Asina e persona a bisa mi. Asina mes na 2018 el a kuminsá ku e kitara i kuarta. Mi mes ta kòrda sintando den un establecimento, e persona ke kore bin puntra mi, Bertha bo ta bende puerta? Mi tin gana, mi mester un karta, pero net e dia mi ta tin. Ma loke si a sorprende mi ku despues mami Rele ta toka e E tabatin hopi entusiasmo i awor e ta tokando den misa katóliko huntu ku un grupo di shete persona, entre otro sinku mucha i un hóben otro, pa nan tur ta shete, i nan ta kanta den Misal di Pueblo. Nòmber dje persona ta Edson Fittipaldi Pieters. Bon tardi, Edson. Bon tardi, bon tardi, bon tardi Emma i tur e oyentenan di e programa aki. Anto mi ta ei bèrdat pa papia tokante di loke nan ya Emma a menshoná. Sí, Edson, e loke ku semper mi ta tabata pensa, e nòmber Fittipaldi, bo por kere a duna mi un splikashon di e nòmber? Sí, tin hopi hende a kere bèrdat ta mi beinam, pero ta mi nòmber e ta. Mi tata tabata. Tempu ku mi a nase, diesnuebe shete kuater, mi tata tabata fanátiko di e koredó Emerson Fittipaldi, un brazilero. E ta kore outo Fórmula Uno, te tabata kampion e tempu nei. Anto dor ku e tabata sigui hopi informashon di dje keseinan, anto a base di esei el a, mi a nase temporada ei, anto el a, el a duna mi e nòmber ei. Dus Edson eigenlijk a di. Pele, Rei do Nascimento Edson Pele, anto Fittipaldi di e koredoi, anto Michelangelo a di e pintor ku a pinta na Italia nei. Asina ei mi tin e tres nomber. Nomber artístiko. Korekto. Sí Edson, mi a yama bo paso a sorprende mi ku den korto tempu ku bo a hasi hopi riba kitara te ku bo ta presenta na misa, anto esei pa mi ta Hopi kontentu ku bo a bai dilanti. Ora ku un persona tin smak pa hasi e kos, sigur sigur nada ta strob'é p'e yega na esei. Ya, sigur sigur. Nos, promé ku nos yega na e tokamentu, nos ta bai mas den tempu pa nos wak kon. Kon bo tabata kore huntu ku bo amigonan den bario? Bo a nase den Nikiboko, no? Sí, korekto. Òf Sabana. Sabana. Sí. Anto boso tabata reuní, ta hasi freestyle ku baiskel. Sí, ku mi lanta chikitu nos tabata hunga bala, pero ya no ku bala, skòp paña òf bleki, etsetera. Kore garoshi, tur esei nos a hasi, anto ya ora bo bira un tiki mas grandi, ya bo kuminsá kore baiskel, dies tres aña si mi por kòrda, kore baiskel ami ku mi amigu besiña, James Alberto, e meneer di skol na Hulanda hoki. Anto nos ei tabata hasi freestyle huntu ku Gunther tambe, Gunther Serous, e tambe tabata kore baiskel e tempu, i Dwight Soliano, anyway hende nei. Anto asina ya nos tabata hasi freestyle bai train na kamin antes tabata Consales dilanti di warehouse. Einan nos tabata bai e tempu nei anto train freestyle of praktika. Anto despues di mes bo ta sigui krese? Si, korekto. Anto semper mi ta tin un tiki ya despues di esei si mi por kòrda. Por ta ku diesinku aña asina aki mi a kuminsá topa diferente amigu banda di kas, nan tabata kore bròmer, scooter, etcetera. Anto e tentashon ei a kuminsá lanta. Anto mi tata tambe den pasado a kore bròmer, e tabata papia di bròmer, keseinan, pero ora ku ami a laga nos bisa aña tinu ya e no tabata tin motosaikel mas. Anto ya, mi a keda gewoon ku e pensamentu di bròmer, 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 tiki tiki el a keda krese, anto ora ku ègt mi hasi dieseis aña, si mi por kòrda, si awor aki ya ta trinta aña pasá, mi a kore un bròmer un sinkuenta cc di un amigu, mi a djis dal un ròntje banda di kas, esei tabata e promé biaha ku mi a ègt kore un bròmer, anto asina ei mi a haña hopi gana, anto tiki tiki el a keda. Krese. Si, korekto. Mi a mira un tempu, mi sa ku ta den dos aña pasánan ei, Edson a yega i bai Merka. Sí, korekto. Ku bròmer òf Sí. ta kon e kos a bai? Kon ta bai? Sí, ya, laga nos bisa, laga mi konta kòrtiku, ora ku mi hasi diesocho aña mi kuminsá kore motosaikel keseinan, anto despues tiki tiki mi ta tin un pensamentu pa drèk òf algu, pero tiki tiki koriendo ku amigunan, tin ora nan ke pusta etcetera, anto asina mi a kai den e drive laga nos bisa. Anto despues mi a kuminsá kore na Kòrsou, e ora ei na 2000 kon? 1997 mi a kuminsá kore na Kòrsou òf Aruba promé kaba Kòrsou, asina mi a sigui mas tantu biaha na Kòrsou despues Aruba. Anto Despues mi a tin hopi aña koriendo, mi di un dia mi tin hopi gana kisas pa mi bai Merka, mi tabata bai Merka hopi ku fakansi bai wak kareda etcetera, anto mi a tin gana mi ta pensa kon kisas un dia lo mi por kore na Merka, djis kore riba un pista no ta importa gana of kompeti fuerte ku nan ni nada, djis pa mi kore pra hacia un biaha. Anto sin ei e plan a nase, anto yama e papia ku Andrei, bon pa e, Andrei di Napa. Anto bon pa e e ora ei ku e posibilidat òf mihó mi sa mi soño por a bira un realidat. Anto asina mi a kuminsá kore na Merka 2012 si mi no ta kibuká òf 13 si. Ora ku bo a kore na pasobra di bo ta kowon bai djis pa bo sa ku bo a kore na Merka. Si, korekto, si, si. Ma tòg bo a partisipá tòg. Si, si, ora ku mi a kore E promé dos bianan ku mi bai asina aki mi a kuminsá sinti e sensashon di hey, ban pone mas atenshon anto ègt hasié stabil anto ya, bo no sa nunka, bo por kai den premio anto asina mi a keda hasié, el a tuma un par di aña promé eigenlijk mi ta tin un tiki difikultat ku e motorcycle, esei a manera mi no tabata tin muchu logro kuné anto despues mi a bendé kumpra un otro tres aña pasando fo'i djei si a kuminsá ku hopi logro. Enton logronan por ehempel prome premio of. No, mi yega, mi kue kampion un bia ainda pero mi a sali dos bia na di tres luga i di dos luga. I number un den klasifikashon i ya hopi bia tambe mi yega te den kwart final asina i kai afo dus e bai den bon direkshon sigur. Aktualmente bo ta kore? Si, awor awor aki. Aña pasá so mi no a kore eigenlijk. For di tempu ku mi kuminsá kore drag race for di 97. Aña pasá tabata e promé aña ku mi no a kore yun bia dobí na e koi corona Pero kesei. ta train si normal Sí, ya durante. train eigenlijk no train paso ya e pa bo kore riba pista a un tiki of un tiki hopi diferente for di kore riba kaya. Anto ya mi no tin un motorcycle la ons bisa un tiki drechá pa kareda ku mi por praktiká kuné riba kaya. Bo por simpelmente kore sí pero ègt e praktika e e e diferente. E diferente. Pero ya, coriendo motorcycle ba keda un tiki den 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 drive na modo di bisa, pero e practica di laga nos bisa para na luz, bo tin wak luz, concentra riba tur eseinan, salida bon, stabil, e e ya bo mester riba e pista pa bo por practiké. Correcto. Ah, bon toch, bo tin bo ta tin un exito den e coremento di e. Si, sigur sigur, mi gusta e hopi. Hopi bon. Anto despues nos a. Papia tambe awor rei di brass band, pa supla den Ah, brass si, e band. pasa esei bai. Si, tabata mas of menos ora mi ta tin 14 aña, si mi por corda. Si, mi tabata den grupo di brass band di Ari, Ari Mercera, net pariba di, dilanti di Kooiman, pariba di Kentucky. Anto einan nos tabata train toca carnaval, wandelmars, nos tabata toca cu regularidad. Anto despues el a bisa cu. El a haña un set di trompèt òf e tin un set di trompèt ta biniendo ken a interesá den e grupo pa bai supla trompèt etcetera. Enton ya mi di kuné oke ami ke. Ami tabata unu pero ta tin mas ta tin mi a kòrda el a haña hopi. Anto asina nos a kuminsá train, anto despues nos en bes di mi tabata toka tambú mas, mi tabata supla trompèt e ora ei. Pero ya no e dura hopi por ta algun luna despues djei ya di un òf otro manera e kos no sigui nei òf ami a stòp etcetera. I esei tambe ta uno ku Edson a hasi i despues manera mi a bisa Edson a bin puntra mi pa kuarta. Korekto. Kòrda? Konta mi kon esei a bai den otro te ku awor aki bo ta tokando na misa. Kon Ya, ta bai? awel si, un kami, un storia largu pero lo nos hasi porta un tiki kòrtiku Nos si. tin tempu pa konversá. Si, semper manera mi a bisa mi tabata kore baiskel, motosaikel etcetera, mira hende toka, gusta kantika, mira bandanan presentá hende pero nunka Mi no sa, laga nos bisa ègt pone atenshon riba hende ku a toka kitara òf algu asina. Por ehèmpel, si mi tin un fiesta òf algu, mi sa invitá òf pidi Nico, Nico, kon yama e? Melan. Melan. Si, pa toka kitara, kanta, keseinan. Pero mi mira nan, pero nunka mi sa pone masha atenshon. Den mi mente semper mi pensa e increibel mi no ke ni wak e hende toka paso mi bisa e koi mi sa por ta bo mester gewoon nase pa por hasi e kos ei ami no ta ni pensa riba dje nada nunka anto mi tabata na misa di antriol. Anto pastor Bak ta tei. Anto e dia nei el a bai fakansi, tabata tres aña pasá, 2017 si mi no ta ekiboká. Den e luna di juli asina el a bai fakansi. Anto e ora e tempu ei ta nèt despues ku outo a dal den e misa, dal e muraya di misa. Nèt den e tempu dus no tabata hasi misa den sala Imelda, dus parti pariba e misa. Anto nan ta hasi, kon nan bisa? Sirbishi di palabra, si. Anto, ken me? Alejandro Rodriguez tabata hasié pasobra di mes pastor no tabata tei. Anto me bai un bia, un anochi asina aki. Anto ora nos a kaba, dor ku mi a kuminsá, mi tabata hopi interesá, laga nos bisa mi a kuminsá lesa lektura den misa na 2011. Lesa lectura, salmo, etc. Anto tiki tiki me cos, anto despues mi a comprende cu salmo bo mester cant'é. Anto un persona bisa mi, e di no, el a yeg'i siña tur e cos nei, dus lectura ba les'é, bo mester les'é stabil, kico, anto e salmonan bo tin canta nan. Mi di kuné, ok, mi di kuné, ami mes a lesa salmo keseinan, pero ya lo mi bai tene, pero mi tin bèrgwensa bai kanta. Ami nunka en mi bida mi kanta òf no, ni den baño manera nan a bisa dus mi no ta, mi no ta ni, ya. Anyway, el a keda, mi sa mi kere Dios mes a pusha, pusha riba di mi, mi sa tap, mi haña Pastor Bak a bin Boneiru, anto e tabata kanta salmo. Paso meneer King Skerpton a kanta salmo pero laos bisa mayoria di otro koornan no ta kant'é. Nan a gewoon nan a djis toka e refren anto un hende a papi'é gewoon laos bisa asina. Anto ora ke meneer a bisa mi dji, dji di Hato, el a bisa mi no bo por kant'é. Anto e ora ei Pader Bak tabata kant'é, e tin su konsepto e kanta. Anto mi a kuminsá wak, mi di, Hey, mi tin gana di hasi e kos aki, pero ya, mi tin wak e oportunidat pasobra pastor Bak gusta kanta. Anto ya, ta un momento mi mester tin pa mi, e ta un tiki ferfelu pa mi bai bis'é, Hey, no kanta e salmo, ami ta e kant'é. Hallo, e ta un tiki moeilijk. Mi no sa kon tiki tiki dor ku kiko a pasa sierto momento e no ta wòri pa kant'é, e bisa nos mes les'é. Anto e ora mi a haña un oportunidat pa mi kuminsá kant'é. Anto mi tabata kant'é pero sin kitara, kon kanta, pensa mi ta tin nada, absolutamente nada di muziek den mi kabes, dus no tin kitara, ni trompèt, nada. Anyway, anto e ora mi a, mi tabata kant'é, mi ta tin algun luna nei, por ta un aña mes ta kant'é, kon mi a kant'é salmo, refran, tur kos, nechi, meskos ku pastor, e mesun melodia anto. Anto un dia, e dia ku pastor no tabata tei, ku Aleandro tabata hasi e selebrashon di palabra, el a bisa mi un dia ku nos a kaba reuní na sala Imelda, nos ta saliendo asina aki, e di ku mi, Fitipaldi, dikon bo no ta kompañá bo mes ku un kitara ku e salmo e zona mas yen, kiko kiko? El a bisa mi, mi ègt mi no ta kòrda kiko mi a kontest'é paso e koi ta imposibel. El a bisa mi un kos ku no ta posibel den mi kaso anto. Mi wòri kuné el a bisa ko, mi di kuné ah e di òf un piano, el a el a el a kambi'é den nan, e di por ta segun ke kitara piano, el a gewoon tir'é. Mi wòri ke kos, mi bai kas, mi no sa kon, awèl di e anochi pa su manisé mi a bisa no, mi ke hasi koki, el a bisa mi un kos paso mi ta un persona asina semper algu un hende a bisa mi algu ku la laga nan bisa asina ki por ehèmpel ami a pensa òf imaginá semper asina Dios a bisa Emma algu anto Emma a Medio di e expres'é persona. Juist, correcto. Juist. E koe a pasa ku mi, ma mi kurpa Hopi. koe ke pavel. Sí. E koe a pasa masha hopi ku mi, anto ora ke el a bisa mi koe ya mi wòrdu su manisé e koe tabata dip dip den mi kabes, kitara, kitara, kitara. Mi keda pensa, mi di, e e ken por yuda mi ku kitara? Mi keda pensa, mi konosé hopi hende pero e ora ei mi pensa ken lo por, mi tin bèrgwensa tambe pasobra ya mi nunka mi sa na modo di bisa mi mi sa mes kon Tene un kitara ke mi ta papia di toka. E ora mi keda pensa mi di oh jefrou Yeta mi mi konosé mi a sinti mi komodo si mi papia kuné over di hey mi ke siña toka anyway mi a bai serka dje e di ku mi no e no por duna mi lès pero e tin un otro hende ku e por laga duna mi lès mi di kuné ok bon el a bisa mi ke mi tabata sa GB Bomba. E ora mi di ku e bon, el a palabrá mi akora sinti siman i mes ta e otro siman mi a bai un djamars mi akora kuator atardi mi bai e ora mi a jefrou Yeta a fia mi su kitara el a tin un kitara grandi e di ku mi si e por fia mi esaki asta e por laga mi bai kas kuné mi sa kon pasobra ami ta gaña mi ta kere yu un artista nan no ta laga bo bai kas ku nan instrumento òf algu asina anyway mi konosé pero no ku Ya, pa e bai fia mi su kitara, Bo bai konfia mi kuné. kuné. Anyway, mi a bai promé dia di ku mi no, mi kuid'é, bai kuné, ba train, kesei no. Asina mi a kuminsá train sin gaña, mi ta train meinta ora mi lanta lia lia mi a train, bai trabou, mèrdia ora mi yega drecha koi kome, kome keseinan, bolbe train, atardi mi yega hasi algun kos pa kas òf un kos, anochi bolbe train. Kere mi, tres bia pa dia tur Dia, no tin eksepshon. Mi train e koi den mas òf ménos dos luna asin'ei mi tabata por a kambia akord. Pasobra ata un kos imposibel, un kos difísil ei, kere mi. E koi bo por bo por stren asina aki, pero ora bo mester bai di un akord di A bai D òf e koi si bo por hasi e stap ei bo por toka, si bo no por hasié anto e koi a difísil, kere mi, bo mester train hopi. Awor aki mes, por ehempel, mi a train ku un par di hende ku kuarta kesei nan, anto mi a splika nan, Pa bo siña e koi bo tin kon keda hasi e hopi, anto si bo por hasi e paso di un akort pa e otro akort, bo por tok'é. Pero kere mi, e paso ei no ta bai fásil. Anyway, asina mi a sigui. Sí, korekto. Mi tabata train e koi tres bia pa dia, tur dia, manera mi a bisa. Ora ku mi a kuminsá dominé un tiki, mi di, Hepa, e ora ei Djibi di ku mi, Sí, bo tin, bo por kuminsá un kan, mi kòrda el a bisa mi un kantika, e di, Wak kon bo a tok'é ku e, mi ta por dos akort, A, D, E, mi ke sa. Anto e di ku mi, Si bo por e akort nei, ya bo por kanta kaba, bo por, bo por kanta toka. El a bisa mi ki, Uh, ora el a bisa mi ku ei, ei tokó brua den otro, sorry. No, mi a imaginá mi ku mi tin ku wak kua akort mi ta kambia, anto plus kanta kòrda e kan, no, ta henter un storia. Pero mi gewoon keda primi primi despues mi di kuné ok e kantikanan mustra mi un tiki moeilijk pero lo mi ke wak e e salmo a parse mi hopi mas simpel anto ora el a bin mustra mi e salmo mi a kuminsa train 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 e salmo anto mi a buta ku mi akòrda mi a kuminsa por ta den sèptèmber algu asina mi di pa promé di desèmber òf luna di desèmber di tur manera mi ke toka e salmo manera Alejandro a a bisa mi pa kos ke men ke kitara kompaña mi. Mi a keda train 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 duru anto december mi a logr'é mi no ta kòrda fecha presis mi tin nota si pasobra mi gusta nota tur kos ku mi a toka promé bia mi mes toka mi salmo nechi nechi por ta aki aya mi ta faya un tiki pero el el a bai anto ya bo tin e tenshon den hende. Bo tin atencion di bo mes ey, mi por cambia acorte e coy lo bay bon. So na cas tin ora ba train, na cas me train e musa hopi bon. Ora bo yega cu tin hende, wara bo curpa. E coy a bay robes, kere mi. Pero asina ey. Mi a mira bo a bin cu bo guitarra, nos ta ban tende un pieza cu bo ta toca. Sigur no, un cos si, mi no ta, manera mi a bisa, cantica di misa so mi por canta for di misal di pueblo. Mi no ta, manera mi a bisa nan, mi no ta agrupacion musical, mi no ta banda crioyo, mi no ta nada di eseinan, mi kere, ya eseinan tin suficiente caba, dus mi a simplemente canta cantica cu tin den misal so, cantica di, No ta si. nada, nos Dus mi ta no. tende. Mi no tin yun de otronan, otro kantika, otro tipo di kantika. I nos ta ban, nos ta kombersando ku Edson Fittipaldi Pieters ku ta toká su kitara na misa katóliko i ta kanta den Misal di Pueblo. Sí, for di misa. For di e buki Misal di Pueblo nos ta ban tende awor aki un piesa di dje. Ok, kantikanan di Emma, laat mi wak, ok, laat nos wak, Manda luz, Señor. Si hendenan, ya hende di misa of ka bai misa nan konosé kantikanan. Mi te wak ku mi por kompañá bo ku un di e instrumentnan. Nos wak kon nos por krea e studio di Feliciano aki. Nos ta ban wak. Ok, si, laat mi wak esaki akinan, ok. Si, dal bai numa. Si. Ok, ba numa. Ok. Manda luz, Señor, manda luz, Señor. No laga scuridad domina e mundo. Ay, manda luz, Señor, manda luz, Señor. Asina nos tur huntu ta felis. Nos ta kontentu, nos ta kontentu. E viktoria ta gana kaba pa e Rei. Nos ta kontentu, nos ta kontentu. Awor e bida noba a kuminsá. Ai manda lus, Señor, manda lus, Señor. No laga skuridat dominá e mundu. Ai manda lus, Señor, manda lus, Señor. Asina nos tur huntu ta felis. Manda lus, Señor. Yes, asina ei. I nos por tende un mas promé ku nos sigui kombersá? Sigur por, nos wak kua mas hopi tin òf hopi. Den man di Fittipaldi. Ok, si, anto kantika di misa so, mi no ta toka nada krioyo, nada ku me laga esei pa otro hende. Tin mas ku sufisiente hende, tin mas ku sufisiente hende pa kanta eseinan, dus ya. Esei tambe ta konta den nos programa. Si, ok, sigur, sigur, bendishon di Señor. Mister Tei. Ya, hopi mi tin, mi wak kua mas. Ok, la mi canta esaki. Ok, esaki ta La Virgen di Fátima. Y dos, ok. Ok. Na kova di Iria ta tin wardadonan pa kende la Virgen a trese favornan. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Ai cuanto dulzura mustra claramente de tres criatura di alma inocente. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Su corazón puro di Virgen y mamá, pe alma nanduru pordon e ta sclama. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, pidiendo inocente así penitencia, con mundo creyente por lograr clemencia. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Nos isla Maria, mester bo yudansa, bo ta nos legria, nos dushi speransa. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Bandona homenaje de mamá sincero, cuatrece mensaje de un paz verdadero. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Yes. Maria. Ave, Bunita, ave Maria. Bunita cancion. Y Sigur. Vitipaldi ta dom. A ver si. Si. Vitipaldi ta domina e kitara. Si. Mi mira un cuarta tambe. Nos tin si, compa cuarta tambe. Mi a cuminsa, anto ora mi a cuminsa train e kitara, einan manera un mundo a abri pa hey, ban diferente instrument. Mi a cora riba mi trompet. Semper mi keda pensa riba e trompet. Anto ora mi a cuminsa train e kitara, mi a bestel un trompet tambe, cumpra un cuarta. Mi a cora mi a puntra, pero mi bin haña esaki ta unda mi a cumpra ta. N ta kòrda unda anyway mi a kumpr'é. Anto mi a kuminsá train di bia. E ta un tiki mas fásil ke kitara, pero ora mi a kuminsá train'é mi di no, den mi mes mi no ke bai paso e mas fásil bai riba e kuarta. Mi ke ègt konsentrá riba e kitara paso hopi bia no no pa nada pero laga nos bisa mi no gusta hasi un kos ku tur hende a hasi. Por ehèmpel mi sa kuarta un tiki fásil, hopi hende a toka hopi hende toka kuarta. Anto kitara un tiki mas dificil ora ke tin seis string etc. Un tiki mas dificil. E cuarta facil dus tur hende ba siña e facil. Anto no no pesey so asina pero mi ta ke echt ke kitara. Anto ori despues ya mi a keda train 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 mi a custuma toca tur dos. Dus basicamente mi a haci tur cos riba tur dos. Mi por toca tur cantica di misa y e concepto riba tur dos. Awor aki nos por tende uno cu cuarta? Sí, pasobra masha poco hende ta toca kitara, manera bo a bisa e cuarta mas facil. Sí, sí, e cuarta, sí, sí, e cuarta, ay hopi hende lo mi wak. Papiando di kitara tur esten cu bo ta busca e cantica, Centro Tuturutu ta duna les di kitara, tin algun kitara cu. Ku mayornan ta dispuesto pa nan yu siña kitara, por bin libramente einan. Siegfried Molina ta e persona ku ta duna lès di kitara. Sí, tin diferente okashon hende na puntra mi ku mi sa ken siña hende toka òf algu asina. E importante bèrdat. I pa e dor di e pandemia tambe kosnan a wanta. Sí, korekto, sigur. Pero einan por siña tantu kitara komo kuarta. Kuarta, Siegfried Molina por duna kuarta tambe, pero Richinel Anthony Ta duna esei. Un maestro. Sí, sí. E yu tambe mi a tene nan den e programa poko tempo i mi a ser rekonosí ku e yu. Rich. Hopi kabes Sí, ini. sí, No, sí. e gai ei, si su su tata bon, mi kere e gai aki a bira miho manera nan a bisa. No, e gai bon mes. Sí, Mi sa sí. e no ta hopi den publisidat, pero bon mes. E Ègt, tambe ta hopi bon. praktiká hopi. Sí, poko Laga tempo. nos tende algu Oké. riba kuarta. Esaki ta, Señor, scucha mi bos. Señor, atame aki, mi ta un simpel pecador. Ok. Señor, atame aki, mi ta un simpel pecador. Cuanto m'a ofende abo divino Creador. Señor, scucha mi voz, scucha mi canto di pordon. Mi ta roga bo, oh mi Dios, misericordia. Señor, scucha mi voz, scucha mi canto di pordon. Mi ta roga bo, oh Señor, pa bo pordon. Libra nos, Señor, for di tur malu fo'i soledad. Mi ta arepentí di mi pikánan, mi Salbador. Señor, skucha mi bos, skucha mi kanto di pordon. Mi ta roga bo, oh mi Dios, misericordia. Señor, skucha mi bos, skucha mi kanto di pordon. Mi ta roga bo, oh Señor, pa bo pordon. Sí. Eso. Asina nos a tende algo tambe ku e kuarta i awe nos tin un komplañero ku nos ker a manda un pabien na Baby, awe Baby Sentiago, Etna Sentiago hasi aña e un masha pabien pa Etna di parti di nos di Bos di Boneiru i tambe di Edson i su famia ta manda un felisitashon pa Etna Sentiago i pa tur otro ku hasi aña awe un pabien i nos ta ban awor aki pa yama danki na e patronisadornan despues nos ta sigui kombersá ku Edson Fittipaldi Pieters. Pan ku beleg, riko na sabor, mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shete or di mainta e ta abrí pa sirbi bo ku desayuno, sandwichnan delisioso, croissant, toasty, fruta i yoghurt. Desserts tambe i tur ta prepará na kas mes. Tur esei bo por saboriá na Between Two Buns. E ta abrí te sinkor atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe Sandwich kayente i hopi kuminda delisioso. Pa pedido yama shete uno shete, uno shete dos tres. Between Two Buns ta situá na Kaya Gobernador Debrot 49. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Oficina principal ta habrí for di shetor di mainta te shetor anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion numero seis, ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea! Masha danki na nos patronisadornan y nos ta conversando awe tardi cu Fittipaldi Pieters cu ta tocando for di Misal di Pueblo na Misanan Catolico aki na Boneiru y Fittipaldi bo ta canta bo ta toca y canta hunto cu sinku muchanan y tambe un hoben con nan nomber ta? Con con yama nan Eh, eh, of di bon pregunta. of ma un ta nada pero di di cua school of ta bo mes scoge Ok, nan? si, gewoon mi a scoge, laat ons bisa mi mira nan por ta aki aya presenta of mi mira cu nan tin jeitu of smaak pa canta of algo asina, anto tin di nan mes a acerca mi, anto asina mi a cuminsa, ya mi siña nan e canticanan di misa, pasobra basicamente e idea ta of ya generalmente pa toca den misa No ta laga nos bisa manera un un fiesta of un grupo a anima pafó no. Laga nos bisa den misa ta simplemente huntu ku e hendenan e kor a kanta. Ke men eigenlijk na modo di bisa ami so kanta pero tur hende den misa tambe kanta. Of si un kor tambe a kanta tur hende den misa kanta. E kantika mester mas simpel posibel i komprendibel. E palabra mester komprendibel. Kontrali na nos bisa ora ba riba kaya òf den otro tipo di gruponan ku a toka otro tipo di muzik, nan a, ya, nan tin un variashon hopi amplio. Tin ora bo no ta ni tende e palabra bon, dus bo tin ku ègt bai wak e letra, ah, ta e koke bisa, pero kompletamente otro. Pero den misa a otro, e mester ta zuiver, e mester por skucha e palabra. Canta, anima, etc. Den e concepto. E ta algo serio tambe. Si, corecto, si. Nta bo ta cu e yen ritmo, hinca yen ritmo, cambia, no, no. Ta, nos a bezig cu palabra di Dios, canticanan di anima Señor, etc. Dus pafó ba toca otro cos, yen ritmo varia esai. No tin nada contra, asina e ta, pero den misa bo mester echt mas simpel posibel pa tur hende por cosa. Bo por hinca un tiki sheitu den dje of so, pero basicamente e mester un cos serio, formal. Anto den e concepto ei mi a siña e muchanan tambe ta cantikanan cu tur hende eigenlijk sa cantikanan ei tin min sa cuantu aña pero hopi aña. Anto ta nan a sigui bai dus esei mes bisa nan e facil si nan a bai misa cu regularidad ya nan a tende cantikanan ei pasobra ta cantikanan cu nan a canta tur aña. Si corecto. Anto den e concepto ei mi a siña nan nos a Anto e canta. ta keda mantene na eseinan so bo no ta amplia cu mas mucha? Eigenlijk lo mi lo no ke amplia, en ta en ta e kosta un tiki tempu den e sentido di kada bia ya bo tin bai traina. kantikanan nobo òf guia e mucha kon pa bo pa e kanta e kantika den melodia ke mester ta kesei nan. Dus ora bo tin un grupo a bai kaba awoki mi tin un grupo mayoria nan a nan sa hopi kantika dus e ta un tiki fásil pa mi. Nos ta djis reuní repasá un tiki òf mi manda via app bisa nan e kantika aki wak e skuch'é un tiki ami a kant'é ami a bis'é. Mi a kant'é gewoon hisa buta, anto Nancy na kanta hopi bunita, ègt. Nan a kanta, ami, ami no ta kantante. Meskos ku hendenan den misa, meskos ku nan a kanta, ami tambe kanta. Simplemente mi tin un kitara huntu ku mi. Ami asina mi ta. Kantante sigur mi ta. Mi no ta, mi a bisa nan tur ora, koredó di motorcycle mi ta. Di esei mi sa, pero di kitara, di kantamentu no. Pero den misa. Of laga mi bisa esei, den misa tur hende por kanta. N ta kuenti no, bo stema muchu pisá, muchu haltu, muchu fini. Lógikamente bo tin kanta tiki den melodia, anto por be mas nèchi posibel. Pero no ta importá no ken lo por kanta ku e tin stem no. Den misa e ta e no ta importá. Basta bo kanta manera un manera bunita, stabil. Si, si, pero no ta importá bo stem mester fini, haltu, manera parti pafó si otro un grupo. Mi a Lubida di bisa nos oyentenan ku nan kier manda un palabra di animashon pa Edson, por hasi esei libremente, ainda nos tin un kuart di ora ku por yama i duna bo palabra di animashon. Asi, telefon ta yamando kaba aki, laga nos ban tende. Bon tardi oyente. Bon tardi, ta ku Emma? Sí, aki ta. Emma, aki ta papia bo naamgenoot Emmy Schermer. Oh, Emmy, bon tardi, kontentu. Bon tardi, bon tardi. Mi ta den pa haña un invitashon di mama di Fittipaldi pa mi skucha, pero dor ku mi no ta sa ku mi lo por tende te awor tardi mi no a kontest'é, pero mi a hasi mi bèst pa mi skucha. Esta bunita e programa ta atrobe. Masha, masha pabien. Hey, masha danki. Bo ka habri ki sigui ku bo programa. Anto mi kier a duna boso tur dos un kordial felisitashon. Pasobra e programa ta zuiver. Edson, mi kier a bisa bo ku bo por ta un ehèmpel pa nos hóbennan aki na Boneiru. Pa nan sa ku si bo ke bo por. Sigur, Hopi di esei nos hóbennan sigur. ta kere nan ta fásil, nan ke nan ke molestiá pa kansa kabes ku huiswerk, ku kos ku nan mester siña, so nan no nan ta fada. Pero Korekto. si bo ke bo por. Anto loke bo a mustra tambe ta e balor di training. Si. Ora bo ta siña un kos bo tin ku train. Training ta Korekto. importante. Sigur. I Sigur, sigur. perseverá, no fada, desgustá. Si. Pues e ehèmpel di si bo ke bo por i no duda den bo kapasidatnan. Anto na final mi kier a bisa esaki, e kantikanan ku bo a skohe ta ta bon skohí. Ok, Promé masha. esun di manda bo lus, Señor. Nos mester de lus aki, Awel foral sí, den sigur, tempu di korekto. di turulensia ku nos a pasado Es den nos islanan, Hulanda, mundu henter. Esei mi skohe intenshonalmente. E otronan mi di kos, pero es mi di esaki a Juist. kuadra tambe pa e temporada. Exactamente. Esei ta un, anto esun ku bo a kaba kuné ku manda, Señor, tende mi bos. Oh, pordon. Esei a kaba kompletá. Ya, E ya. manda bo lus, Señor. Ya, ya. Anto, esun di Mama Maria, Mama Maria ta nos proteccion. Asina, e ta mama di nos Crea, mama di nos Jesus, e ta mama di nos, di Jesus cu ta yu di nos Creador. Dus Correcto. esey tambe ta ta echt na klop. Danki. Bo tende? Bunita, Correcto, bunita danki. programa. Ok, masha, masha danki. Masha Di nada. danki, Anto, juffrouw sigui cu Emma. bo smaak, bo ta inspira hopi, hopi, hopi hoben. Ok, danki, mi ta aprecia masha. Aha. Emma, pabien, bo tende? Masha danki, juffrouw Masha Emmy. pabien. Bo ta scohe bo cantikanan, bo hendenan net. Anto Ah, bo, wel, si. bo, bo muziek di introduci tambe mi ta gust'é, ta echt apart. Masha danki, danki. Esei ta un muziek ku Rishi a dediká na su mai, su mama difunto. Si, mi ta kòrda ku bo a spliká mi. Rishi Si. ta un persona hopi, hopi talentoso tambe. Masha, Mi masha tin hopi danki. apresio p'e i hopi, ya, kon ta bisa, e tambe ta un ehèmpel pa hopi hende. Si, ta bèrdat. Si. Oké. Danki p'e Bo, palabranan. Feliciano, pa pabien ku bo programa ku bo a laga Emma tuma den djamarsa Ei. tardi asina. Danki, Oké. danki. Eh, Feliciano, dame ahí un pluimpje aki. Oké, tur kos bon. Si, nos ta sigui toka. Oké, promé mi lubida, mi ke manda un Si. pabien tambe pa Eddy Tilman. Awe el a kumpli un aña mas di bida i el a haña un rekonosementu. Awe ta dia di duana tambe. Si? Si. Ah, ok. Pabien, Amigu Eddy. Eddy Tilman. Tur kos bon. Si. Bertha Koffie tambe ta bisa Aha. pabien. Bertha Coffie ta bisa pabien. Sí, nos ta canta un. Danki di nos parti tambe y laga nos ban tende otro un cancion di alabansa. Tres, cuater, cinco. Un, dos, tres, cuater, cinco. Sí, sí, verdad. Ata. Laga nos wak. Sí. Ok, bon. Bon nochi, bon nochi. Emma, bon nochi. Bon nochi, oyente. Aki ta papia Lula. Sonny, masha pabien. Ah, tante Lula, kon ta bai? Abo mundo aki, mi yu. Sigui asina, sigui asina, mi ta gosa bo. Bo ta den bon direkshon. Manera Tonka kaba papia ora e a bisa. Mi ta hasi mi best sigur, saka kara di famia. Tutnan. Entre otro. Tempo di goso e tempo ta yegando na final ei tambe. Anyhow, Edson, tur kos bon, sigui asina e manera bo ta. Ok, masha masha danki tante, mi ta Tur kos aprecia. bon, no? Cuida curpa, shonnan. Ok. Ok, bon. Danki p'e Feliz yamada, tardi. Lula. Tur kos bon. Si. Nos debe tene un pieza. Lula, tanta di. Si, Lula si, Patret, si. si. Voto Lula. Brome mi tampoco na sala que nos mantene. Ya. Sin bo kiko hende ta den mundo Sin bo en por hasi nada mes Ta ni blachi di un palu no ta move Si no ta pa bo poder Ta ni blachi di un palu no ta move Si no ta pa bo poder Sin bo kiko hende ta den mundu Sin bo en por hasi nada mes No por pone ni un yarda riba bida Si no ta pa bo poder No por pone ni un yarda riba bida Si no ta pa bo poder Sin bo kiko hende ta den mundu Sin bo en por hasi nada mes Ni un drachi di kabein ta kai na suela Si no ta pa bo poder Ni un drachi di kabein ta kai na suela Si no ta pa bo poder Yes. Okay. Tabatin un yamada awor ei. Sí? Bon tardi oyente. Bon tardi tante Danki pa Emma. warda. Nadi danki na ordu. Mama Brida. Awel si, tante Emma con bai? Nos ta bon. Con ta cu e salud awe? Awe e ta un tiki mas miyon cu ayera si, pero ainda mi mester haci mas esfuerzo cu mi por move. Ta pesey mi ta balia, mi ta balia riba mi cama, ta balia den stoel tur caminda pa mi move pa e ta bay mas miyon e ora. Wel bon. Mantené. Ay si. Si. Mi a yama e yu ei masha pabien. Anto mara hopi di e hubentud por ta manera e. Sigui den caminda di Dios, bo ta den un bon caminda, mi yu. Danki, amen. Fe den Dios, bo ta sigui dilanti. Pronto, tante ta mira bo hopi, hopi mas leu cu bo ta. Awel si, Den danki. nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Pasobra mi gusta masha cu mi mira hobennan cana den caminda di Cristo. Ya. Nan ta bay bon. No bira lomba p'esi. Ya, no, Semper si. ten'é duro. Y un momento. Mi por bira lomba cualke otro cos, pero no Sí, p'esaki. pa, pa e no. Pa, pa cualke otro cos bo por bira lomba bai laga nan. Sigur. Pero p'esaki sí no. Pues cantica nan mi a canta hunto cu bo, masha bon mes. Esei Mi ta tambe idea. tabata un cantador na coro, anto mi tabata canta. Hopi hopi nechi mi stem a sali. Ok, masha masha danki. E ora e ora ei nos ta ban dedica un pieza, un cantica di alabanza na Mama Brida y tur nos oyentenan cu ta Entre otro, scucha. y esaki ta pa e hendenan di Jesus Misericordioso na capilla na Tera Coraya. Sí. So ta un cantica cu nan a canta den un, nan tin un otro melodia etcetera. Anto ya mi a traine pasobra ora cu mi cuminsa, esey tambe ora cu mi cuminsa toca mi tabata tin hopi gana pa laga nos bisa mi practica na cas pero mi ta ke practica den hende dus camin cu tin misa anto mi ta mi a bay misa hopi plus mi tabata bay na e capilla na Tera Cora anto di Jesus Misericordioso anto nan a bisa mi mi a bay con toca nan di cu mi no nan tin un otro no un otro concepto pero nan tin otro cantica cu tin otro melodia anto mi a tuma nan bay cas train nan anto ya mi a bay algun bia pero despues dor di tempo mi no por bay. Pero mi sa nan canticanan den momento cu mi mester bay, yega mi yega mi por canta nan. Mi tin un par di dia sin cant'é pero mi a asumi cu e bay bon. Ay si, laga Den nos. nomber di Señor, Si. Señor ayuda nos. Ok. Mi ta trata na acompaña bo. Hesus misericordioso, amante di almanan, nos tur ta implorá bo, tene piedad di nos. Pa bo sanger i awa ku a brota pa nos tur, tene misericordia ku nos i mundu enter. Pa bo sanger precioso nos ta confia den bo. Pa bo laba nos alma cu e fuente di bo amor. E rayonan di bo mannan ta drama riba nos. Pa bo misericordia tene piedad di nos. Laga nos pidi hunto pa tur enfermonan, pa tur agonisante ku ta muriendo awe. Kòrda tambe, o Cristo, nos pober pekador, i tur esnan ku ainda ta hopi leu di bo. Ki grandi ta e grasia ku nos ta risibí, ku bo henter nos bida nos ta uní ku bo. Pa medio di rosario resa pa mundu henter. I ora di nos morto bo ta nos Salbador. Bunita. Ok, yes. Esei bai dedica na tur nos oyentenan. Sigur. Esnan ka yama. Nos ya caba. Asina rapido verano. Oh, ora, si, un minuut y medio. Awel bo, mi ta fia dos minuut. Ay, ay. Oyentenan, nos ta pasando dushi aki den studio di Bos di Boneiru. Y ta tur djamars nos tin un conversacion cu un persona cu ta un artista boneriano. Anto den caso aki ablief. Tur djamars mi tin cu regala Emma un par di minuut. Ey, pasobra e nan e show ke caba E na ora. programa ta asina dushi Ya, anto correcto. bon ke stop no. Mi ta yama tog nos director danki pa e minuutnan extra. Mi tambe yama hopi danki pa e invitacion pa mi por a. presenta algu. Anto ya ojalá e por stimulá otronan tambe pa so bia mi aya tin laga nos bisa tin nesesidat pa gruponan òf hendenan kanta den misa animá huntu ku e komunidat esunnan ka kanta den misa. Esei hopi bia mi haña di pastornan a bisa ya nan no tin sufisiente kor òf gruponan, por ehèmpel na Rincon mes, na Antriol mi ta sinti dje hopi pero na playa tambe tin ora nan a bisa mi si tin espasio dus eigenlijk mester di mas grupo por animá anto nan por di bisa bo por tin mas grupo kada un riba un dia tambe no nesesariamente ta djadumingu so mester ta tocamento of hende bay misa mester bay misa tur dia laga nos bisa asina of casi tur dia esey esey e importante sigur. Y ya dia cu nos studio ta cla pa acapara mas personanan nos ta bin cu e grupo mes pa asina nos por mira y scucha nan canta. Manera nan a bisa ami mors pero nan si a canta bunita echt no mi a haci mi best si pero nan Nan a canta bunita, sigur. Y oyentenan, nos ta ban termina nos programa awe djamars y nos ta invita tur nos oyentenan esnan riba red social pa sigui mira nos programa tur djamars entre seis pa shete cu un artista boneriano. Den caso ki awe tardi nos ta tin Edson Fittipaldi Pieters cu ta anima den nos misanan aki, misanan catolico aki na Boneiru. Masha danki Fittipaldi cu a bini etretene nos awe tardi y sigui cu e bon trabou cu e muchanan. Sigur sigur mi ta haci mi best. Si. Si anto nos a canta ultimo cantica cu ta Mi ta cuminda bo Maria. Mayoria misa a usa e cantica aki na final. Mayoria. Nan gust'e. A Rincon sigur mi sa. Si ta. Ok. Mi ta cuminda bo Maria, yen di gracia Señor ta cu bo, bo ta bendiciona denter di muhernan y fruta di bo barrica Hesus ta bendiciona. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pecador, awor y na ora di nos morto. Amen. Amen. Yes, asina ei. Tremendo. Mester wende pa toca maraca sigur mi kere mi tin bay papia cu Emma despues di e programa. Si, Edson un bia mas, masha danki. Te otro oportunidad. Masha masha danki. Si.